Ale. Orang kata gua udah 4 hari, 4 malam lilis. Eh lah bang, kalau mantri mah di sini langka. Kalau dipanggilin dukun sembur mau kagak? Nyari dukun sembur, Lis. Sono no, rumah Mbak Lasmi no. Jangan dukun. Lagian bapak, anak kayak gitu dibikin, edah. Buset dia lu nyai. Biar begitu-begitu ge bang, anak kita bikinnya kan susah banget. Susah bagaimana? Buset deh. Ini baru bukan dukun dukun beranak, Lis. Nah, ini burungnya gua selepet nih. Liatin. Uset deh kalau kena lu, gua makan ke tai-tainya lu. Sialan buat gua kena burung. Eh cowok, Astagfirullahaladzim, ya yuk Allah. kawin sama saya. Idih, amit-amit, mau dedemit dari mana ini? Besok-besok gua agak mau ini lagi nyelepet di sini lagi ah. Ih, banyak dedemit, ih, dedemit serem banget. Ih. Cowok, eh tungguin aku dong. Ngapain tuh si Ali punya empo sama abang pada PA? PA li, lu kayak orang PA lu. Eh, dah getok-getok kayu lu. Na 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 na. Na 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 ni na. Yang anak nggak ada masa depan sama sekali. Ada si Ali sama si Latih kagak enggak. Si Ali gede-gede lagi, gede badan doang, tapi PA pikiran kosong. Ada satu anak si Manda, ini harapan masa depan gua kali. Cerah, ya punya anak yang dua muda kagak ada harapan ampun, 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 ampun. Ali, PA lu. Pak, no si Ali sama empo no gede bat bloon. Si Ali sama empo lu, ngapain lu ngurusin dia? Emang udah pada PA, anggap aja kita kalau gini keluarga PA. Cuman lu doang yang bener, Nyai. Lagian baba, anak kayak gitu dibikin, edah. Buset ya lu mah, Nyai. Rupanya waktu bikin empo lu mah, abang lu belum tidur kali ya. Ketahuan si Manda gua, sampai malu. Udah ah, Manda mau main. Ya ampun, ya. Ya ampun, ampun, kagak ini. Ampun dah. Aduh, badan gua panas banget ini. Ya Allah. Mana kagak ada orang lewat pisan gua udah. Ya. Aduh. Ya Allah. Mana ya orang lewat? Ya Allah. Panas banget ini. Lah, abang ngapa bang? Orang kata gua udah 4 hari, 4 malam lilis. Orang mah cariin gua ke dukun, ke mantri, ke ya Allah. Yaelah bang, kalau mantri mah di sini langka. Saya panggilin dukun sembur ya. Ya udah dah, Lis. Gua mau dukun-dukun dah, terserah lu dah. Ya. Ya udah bang, ntar saya panggilin ya. Ah, lu mau kemana, Lis? Oh no bang Udin, meriangin, gue mau manggil dukun sembur. Nyari dukun sembur, Lis. Sono no, rumah Mbak Lasmi no. Jangan dukun. Ya udah deh, gue ke sana. Mampus, gua kerjain lu. Gua suka bingung malu. Ngapa bang? Mikirin anak kita si Ali. Tapi gede kagak hidup. Blow on banget. Blow on. Gara-gara semua sama lu nih, begini. Lah, jadi nyalain ayah bahaya bang mah. Biar begitu-begitu ge bang, anak kita bikinnya kan susah banget. Susah bagaimana? Gara-gara lu. Kalau gua gawein agak menggejedok. Lah, orang abangnya kerepesan bae, nyalahin saya mulu dah. Ah. Bagaimana gua kagak mau kekerepesan? Kapan gua minta dimaksa? Makanya punya anak tuh si Ali jadi kagak idang. Dah, gua mau ke kebun dulu. Jor mantau ke sono buru nanan ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Ma. Iya. Mau nanya. Kalau rumahnya Mbak Lasmi di mana ya, Ma? No, Neng, di sono rumahnya, Neng, no. Rumahnya Mbak Lasmi no. Oh iya, Ma. Makasih, Ma. Iya. Kayak tadi bocah siapa bocahnya tuh ya nanyain Mbak Lasmi. Ada yang mau beranak kali, mah. Aduh, aduh, lama banget ini yang ngarahin dukun, ya Allah. Nih, Bang, dukunnya. Oh, buset deh. Ini mah bukan dukun, ah, dukun beranak, Lis. Sakit apa, Bang? Ora, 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 ora. Kabur. Kabur.